Zo te lawmawm tak zet. Ngai ti khan a sawi zau na nei nghal mai la. Oh, fencing thil bik kha kai hma te ka lo lak ve deuh nial tawh avangin kan sawi duh deuh a, a refugee lam ni lovin a fencing lam kha. Home Ministry ah te helai Indo-Myanmar fencing hi tih a nih a nih lohna turin lehkha hi vawi hnih ka theh lut tawh a. Chumi chu ka han sawi sawi zauna hun ah te pawh ngai ta ila. India sorkar hianin Indo-Myanmar fencing tun hnaia rawn siam a duh chhan hi enge tih hi kan ngaihtuah a ngai a. Border fencing rawn siam a tum chhan hi enge tih hi Mizo mipui hianin kan ngaihtuah a ngai a ni. An chhuan lam berah chuanin Ruihhlo lo lut te a lo tlem mahna tih te, dan loa lo lut te an tlem mahna tih kha an chhuan lam ber chu a ni a. Mar chu India sorkar laipui hotute rilru ah hian an sawi duh miah loh hi a awm reng tih hi keini Mizo te kan hriat tur a ni a. Kan hnam inzawmkhawm te, kan inpumkhat te an hlau ngawih ngawih tih hi kei chu ka sawi tur a nih loh pawhin Ka sawi mai a ni hei hi. Chin state a mite leh Mizoram a mite kan inpumkhat hi an hlau ngawih ngawih a ni. Ka inpumkhat lo dan hi an ngaihtuah ngar ngar. A chhan chu unau kan ni a, Kristian kan ni vek bawk si a. Hemi mi dai dan hi hman atanga an duh ngar ngar a ni tih hi Mizo zawng zawng hian kan hriat hi a tul a. Chuvang chuan border fencing an siam hian Chumi atan chuan tangkaina a nei dawn niin an hria a ni ber a. A nihna takah chuan ram venhim nana Mizoramah Burma leh Mizoram inkarah hian enge fencing siam kha a tulna. Burma leh India hi independent tir atang an la inti thin ur ngai lo reng reng a, an la inkap ngai lo reng reng. Democracy, Burma khi sipai sorkar ah pawh awm se, democracy ah pawh awm se, India hmelma a ni ngai lo, a ni mai mai lovang. Tunah pawh India nen a inthian tha reng a ni. Pi Aung San Suu Kyi a sorkar lai pawn India thian tho an nia. Chuvangin khilaiah khian ramri hi Burma, Burma atanga eng nge ni min rawn runtu tur te laka lo invenna tur hian ramri hi hung a tulna a awm lo reng reng a ni. Khawvel ramri ah chuan ramri ralmuang ber a ni ang chu ti zawngin sawi ta ila. Chuti chung chuan ngatinge hung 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 an chak em em tih kha kan thinlungah kan question a ngaiin ka hria. Tin, ruihhlo a tlem phah ang an ti a. Ani ramri hung avang khan enge ruihhlo chu a tlemna chhan tur motor kawng a awm vek a, motor kawng khan phui dawn chuang si lova. Khi Ṭiau ah pawh lei a awm a, Nitin khi tunah chuan motor kal tlang an phal lo va, motor kal tlang lovin Burma atangin bungrua hi a za telin ni khatah sahip rawn lut ringawt hi a sang tel a ni ziang nitin hi a rawn phur lut zet zet a, damdawi a lo lut dawn a nih chuan kha kha he laia ramri hung khan a dang dawn lo reng reng a ni. Chutiang chiah chuan Saikhum phaiah motor a lo lut a. Tin, Farkawn daiah motor a lo lut a, motor luhna kha an ping dawn chuang lo va, i tiang hetah i eng a nih leh Senzo lam kawng atangin a awm a, i crossing a awm a, tin Zote ramah a awm a, Hnahlan ramah a awm a, i tin Sawlaiah Thingsai ramah a awm a, tin a piahah Pangkhaw ramah a awm a, tin sawtah Ainaksiata a awm a, Chapuiah a awm bawk a. A dik tak chuan khang kha motor motor ina ramri a cross theihna vek a ni a. Border fencing an siam pawn kawng kha an ping dawn lo. Kawng kha a la awm reng dawn tho a ni. Tah chuan engah nge number four lo lut kha fencing an siam avang khan e a a tawp teh lut ang ni. Khang kawng thenkhat kha lo block pawh ni se kawng thenkhat kha a inhawng dawn tho tho va. Sorkar leh sorkar indawrna avangin. Chuvang chuanin Number four hi ram hnuaiah a rawn keng ngai lo tuman kan ti mai mai nge kan ti hlawih hlawih nge. Number four zuar ho hian ram hnuaiah ramsa ang maiin ram palei lengah a rawn keng ngai lo motor kawngah zel a ni a rawn ken ni. Fencing hian ruihhlo lo lut hi pakhat pawhin a tih tlem phah lovang tih hi kei chu ka ring tlat a ni. A lo lut dawn a nih chuan kan ti ange. Chuvain fencing hi ruihhlo lo lut tur dan nan a tangkai lo, a tangkai ngai lovang tih kha kan sawi duh a ni. Tin, a dawt leh chuan khu Bangladesh border fencing an bei a, khulai atang A ni taktak ahcun duh duh in khulai keini unau te changma unau te a rawn lut zut zut an chhuak a fencing hian a dal lo reng reng. Hmun ṭhenkhat chu thingphel an dawh chho va, a chhuk leng tur thingphel an kham leh a, an lut a an chho va, a awl lutuk. Chuan fencing hi foreigner lo lut tur te, damdawi lo lut tur dan nan hian a tangkai lo reng reng. Engmah tangkaina a awm lo. Chuvang chuan ngatinge chuti chung chu an ti tlat tih an tum tlat tih hi kan ngaihtuah a ngai zawk a, hnam inthen nana thil pawimawh tham a nih avang hianin Kan hnam then darh duhtute zel agenda a ni ang tih hi kei chu ka rilru a awm leh thin a. Tin khu border fencing an siam la Pakistan line of control velah pawh a barbed wire in fencing an ti nasa lutuk. Mahse khu fencing khan a veng lo a ni ang chu tiru. Tuni 26 tun hnai pawh a rawn thah buai buai kha. Fencing a awm reng alawm, fencing in a veng lo niang chu. Chuan fencing hian mi a veng lo, awmzia a awm lo tih hi kei chu ka ngaihtuah dan a ni a. Amaherawhchu i fencing an siam chuan, fencing hi siam a nih chuan Burma nena ka inkar ramri zawng zawng hi lui deuh vek a ni a. He laiah eng nge ni Mizoram hmarchhak ah hian zim te hi lui ni lo a awm a, tih loh chu Tiau khi lui a ni ta ramri a ni ta char char a, Tiau hnar atang hian chhim tuipui nen a infin a, chhim tuipui nen a infin bakah chhim tuipui rawn hmar luan kha ramri a ni char char bawk sia, Siaha piah sawtah Chapuiah. Chumi awmzia chu khawchhak lama Myanmar leh Mizoram inrina zawng zawng hi chhim tuipui leh Tiau tihna a ni ta a ni. Chuvang chuan ramri an hung dawn khan Tiau lui laiah a hung thei lo, chhim tuipui lui laiah a hung thei lo. Tiau chhak lamah han hung dawn ni se keini tan chuan a lawmawm mai thei, Tiau lui kha kan pumbilh dawn a. Chhim tuipui chhakah han hung dawn se chhim tuipui kan pumbilh thei ang a. Chumi nih lova Tiau thlang Tiau lui thlang lamah ramri an hung dawn a nih chuanin Tiau a va ram vah kha kan tan a har zo vek dawn a ni. Chhim tuipui lui thlang lamah an hung bawk chuan chhim tuipui lui kha keini lam tan Mizoram lam tan khan sangha zu man a har tawh dawn. Kan ram vahna ram zawng zawng kha i kal har deuhin kal theih tho mahse kal har deuhin an siam dawn a ni. A thenah phei chuan lei let a nia. Lei let tam tak kha hung pawn a awm dawn a ni. Khu Bangladesh ramri lamah pawh a nih tho khu i nikum hmasa ka va kal pawhin i Tip aw Tiperagat Tiperagat bazar lai takah fencing a kal a. Chuan fencing pawnah Tiperagat bazar a awm a. Tichuan BSF in a car gate kha kar khatah vawi khat te an hawng thin a. Anmahni khua leh anmahni khua kha kar khatah vawi khat chauh te a inkal pawh theih Mizoram chhung ve ve a nia, hung pawn pawh Mizoram chhung tho a nia. Tichuan bazar pawn lamah hei kawrpui lui hi a luang ta ral lehlam Bangladesh a nia. Tikhan Chu pawh chu Mizo khua a ni lova, keini ho hi kan phun lo mai mai a chakma khua a ni ta. Mizo khua ni ngat sela kan chiar hiar nasa ngawtin ka ring he thil hi. Mahse chakma khua a nih avang khan anmahni chakma ho kha a rawn bengchheng lo mai mai zawk. An khawlaiah fencing a kal tlat mai ni. An bazar kha fencing pawnah a kal a. Chutiang ang te chu enge fencing kha a tangkaina engmah awmzia awm lo reng e tih ang zawng khan i kan sawi duh ni. Chuvang chuan fencing hi tih luih ṭal an tum erawh chuanin dan a harsa ang a, i ka rin danin tharuma a lo dan vak theih pawh a nih a rinawm lo a tih an tum tlat chuan kha tun hnaiah pawh NGO hruaitute Central Sorkarin Delhi an ko thla an kawm a, fencing hi border fencing hi lo do dan lo turin kan ngen cheu ni an ti a. Company thenkhat te a hma khan fencing khawih turin an ti a, mahse an an chhang eng a ni kan ti duh love an ti zel a. Tunah chuan BRO ho Pioneer ho hi siam tir an tum niin a lang a, ani chu border lampang fencing chauh lo pawh border kawng khawihtu an ni a, duh danah chuan border road hi lai zo vek sela fencing hi siam lo se te chu ka duh dan mai mai a ni a. Border road hi lai zo sela Assam Rifle ah hian ngenna pakhat ka thlen a, anni pawn kan lo thlen ve nge an ti a, chu chu electronic fencing siam zawk tur hian barbed fencing ni lovin electronic fencing hi siam ni zawk se tih kha kan rawt a ni. Keimah rawt ve nia, Assam Rifle ho pawhin tha an lo ti ve a, Central hian chu chu a ti angem ka hre lova. Defence road ti mai la border road ramri hrulah hian motor kal thei siam chhuak vek sela, chutah chuan a hung a hung lovin a khat tawkin tower bun se, chutah chuanin cctv dah sela, Assam Rifle ten camp atang pawhin kha kha computer in control sela mi lo lut chhuak zawng zawng kha rah lehlam thleng a hmuh theih vek dawn a, chu chu electronic fencing tia kan rawt chu nia. Assam Rifle pawn chu chu an rawt central sorkar rawn rawt a, chutiang an tih chuan eng nge leilet leilet kan chan han tih te lui kalna kan chan tih te a awm dawn lo a ni. Chumi ang an ti thei nih chuan support pe ila a tha ka ti a, man chu thir lena an hung dawn a nih hi chuanin ramri lai taka an kal tir dawn a nih si loh chuanin tuna Mizoram chhunga awm te tan hian a uih awm ka ti a. Tin, unau kan nihna te englai pawh inkal pawh reng chhak lam leh thlang lam te nena ka inkal pawhna te kha tlemin a lo harsat phah thei a. British in ramri a lo siam hi ramri nghetah chang anga a Berlin Wall ah a chang mai ang tih hi kei chu a hlauhawm ve in ka hria a. Chuvang chuan fencing hi chu mipui nawlpui te NGO te hianin dodal thar tha leh i chu a tha maw ka tia Nagaland hi chuan an la dodal reng a kawng te an la zawh mup mup a keini hi kan ngawi teh reuh hei Pu Thiangte ho hi duai hian helamah hian duai in che zawi lek lek kan ti kan ti mai mai nge kan MZP kan MZP hruaitu te duai in helamah hian che muang a man chu ka ti lek lek a ngaih loh lamah ngai lo ta ila hei chu Dodal that leh hi a tul lo maw kan ti deuh a ni, a tak ram a rawn thlen hma hian kan sawi thui deuh a nih chu.